Ndak pulang-pulang si Bangkin ni. Lah bara lamo? 6 bulan pulo anu di badan namo tu. Alah, inyo magiah-giah kabar, baa kabar kini ko? Yo, ndak ado inyo jadi kabar pulang ulun. Minum dulu lah, Mak. Baa lai inyo kini tu deh. Ndak, tapi dah dulu lah. Dah lai lah. Oh, iyo, raso. Nak minum lai? Minum lai. Eh, malah ke, malah, malah, malah lagi dah. Nah. Nyo jo sia nyo pai sari tu? Cuma nyo sorang sa pai rumah nyo. Oh, urang rawak lah. Nyo lain dia bervariasi. Urang rawak. Baa lah kabar si Bangkin kini? Ndak ado magiah-giah kabar pulang. Baa kabar. Di bawah ya, bro. Batu. Batu. Kopi kambing. Oke. Jalannya aja udah sakit. Iya, tinggal jalannya dua jari aja. Itulah. Di atas. Di dalam. Oh, di dalam. Di dalam mana tuh? Di tempat saya ini. Oh. Mau lewat sini. Jangan lewat aja loh. Kalau di dalam bagus. Dikit. Untuk pijakan. Iya. Oh, masih malu. Mana lu malu? Nah, masih malu, Pak Fakut.